Blesi, blesi odi den brada nanga den sisa, mi e bari ala sama wan switi èn blesi odi tide. Mi e bribi taki a e go bun anga ala sama. Gadu gi un wan blesi dei baka tide, gi furu fu wi a dei e kon tapu kaba. Èn mi e bribi taki a ben de wan blesi èn switi dei, bika Gadu gi wi fu nyan, a gi wi fu dringi. Amen. Tide mi kon fu bemoedig wan lobi brada anga wan sisa baka anga a wortu fu Gadu di e gi libi. Haleluya. Amen. Wi e poti a wortu a ini a anu fu Gadu, meki a de wan blesi gi ibriwan fu wi. Amen. Mi e bribi taki a o taki anga wan sama. A wortu ya e go gi wan sama speciaal. Ibriwan leisi te a wortu fu Gadu e kon, a e go gi wan sama. Amen. Dan a no toobi sama yu de, yu daai libi efu yu á daai libi. Ma te yu yere a wortu, wan sani e klik a ini yu. Taki, a gei enke anga mi Gadu e taki. Amen. Dati wani taki a e go gi yu. Haleluya. Di e arki en tide. A e go aba a buku Ezekiel, Ezekiel 37, sorry, 37. Pe a kaakiti fu Gadu ben kon aba Ezekiel, a yeye fu Gadu so bun. Èn a ben tyari en go a ini a dal. Ezekiel taki a ben si soso dee bonyo. Amen. Èn pe a ben go a ini a dal, Masra ben aksi en. Vers 3, manpikin fu libisama, den bonyo disi sa man kisi libi baka? Lobiwan, a de wan vraag. Bika winsi na miseefi, mi o taki Gadu yu sabi, bika mi á sabi. Anga mi pikin libisama kaakiti, mi no man taki taki den bonyo ya sa kisi libi baka. Amen. So a taki, Masra, Masra, dati na yu wawan sabi. Ne a taigi en taki, a taigi Ezekiel taki, taigi den bonyo disi san mi e gi yu fu taki. Taigi den taki, drei bonyo, un arki a boskopu fu Masra. Haleluya. Na disi Masra, Masra e taigi unu. Un yere, mi o poti a libibro ini unu, ini unu, èn un o kisi libi baka. Haleluya. Mi o poti tetei nanga meti na un tapu, mi o tapu un nanga buba, èn poti a libibro ini unu fu un kon na libi baka. Dan un o sabi taki mi de Masra. Haleluya. Mi wani paati disi, a pisi ya so, mi wani taki anga wan sama tide. Lobiwan, den dee bonyo ya so, den ben de a ini a dal omen yali, yali kaba. Fu wan suudati team, te yu leisi go moo faawe, dan yu o si fa a toli kon eindig. Amen. Fu wan suudati grupu di ben lasi libi a ini a feti. Èn den bonyo fu den ben kon dee. Èn dan Gadu ben wani soi Ezekiel wan sani. Amen. Eigenlijk, na den dede bonyo de Gadu ben wani, na a sani de Gadu ben wani meke pasa eigenlijk. Ma na wan sani Gadu wani soi Ezekiel fu a pipel fu Israel fa a o du gi den baka. So meke a ben abi fu go soi Ezekiel taki en de a Gadu di man fu du san a man fu du moo. Dan mi e taki anga wan sama tide. Den dede bonyo de, a ben de wan situasi. Haleluya. A ben de wan situasi di ben kon miti a team de, a suudati grupu de. Èn den ben kon lasi den libi a ini a feti. Ma mi e taigi yu, mi lobi baala, mi lobi sisa. Yu ná o lasi yu libi a ini a feti. Yu ná o lasi yu libi a ini a feti. Masra e taigi yu taki yu ná o lasi yu libi a ini a feti. Ma leti enke fa a ben weki den dede bonyo di ben dede omen yali kaba, den ben dee, den á ben abi no wan wataa a ini den moo. Na so a situasi fu yu di ben dee gwe, èn yu ben si enke a situasi ya na so mi o abi fu libi anga en. Mi begi ala sowtu fasi, ma mi á man fende yepi. Mi suku yepi, mi á man fende. Mi begi sama fu yepi mi begi. Ma toku a situwasi e tan a seefi. Lobiwan, ini situwasi di yu e si taki yu nái kisi piki fu en ete a ini yu libi, dati wani taki Gadu wani kisi glori a ini. Amen. Gadu wani kisi glori a ini a situwasi de. Ná wan sani na wan feegete sani gi Gadu. A momenti di i begi fu a sani, a sani de, a record kaba a ini a mind fu Gadu, terwijl en be sabi a situwasi fu yu na fesi kaba. Amen. Bikasi a taki bifo yu be meke a be sabi yu kaba. Dati wani taki san be e kon na yu pasi, a be sabi enke Gadu. A ná di a sani kon pasa de, ne Gadu taki gaanga, a sowan sani miti a pikin fu mi ya. Nei, a be sabi kaba. Da winsi fa a situwasi fi i tan, winsi yu si taki no, a gei mi o lasi a feti ya. Winsi yu e si taki mi begi omen yali fu a wan kodo sani ya, ma mi á man fende yepi. Lobiwan, meke mi taigi yu taki na te a gei yu feegete, te yu á poi moo, te yu ná abi kaakiti fu a sani de moo, da Gadu e booko kon. Èn da te Gadu booko kon, da a situwasi fu yu de gi yu, da i wini en wan lawlaw fasi. Amen. Da yu e wini a situwasi wan lawlaw fasi. Bika saide, a ná du fu yu kaakiti go moo, ma na du fu a kaakiti fu Gadu. Haleluya. Lobiwan, den dee bonyo ya so, Ezekiel no be man gi den libi anga en eigi kaakiti. A situwasi ya, Ezekiel no be man losi en op anga en eigi kaakiti. A be abi du fu Gadu kaakiti fanowdu. Daarom meke ibri situwasi, Gadu taigi Ezekiel taki, taigi den taki, mi o gi den libi baka, mi o weki den baka, mi o poti meti kon baka, mi o hali den bonyo kon miti baka. Èn Ezekiel be taki a wortu fu Masra. Lobiwan, iniwan situwasi di kon na yu pasi, ibriwan situwasi a ini yu libi, ná go anga yu eigi wortu, ná go anga yu eigi kaakiti, ma go anga a wortu fu Masra. Haleluya. Suku tekst a ini a Bijbel di e taki abaa a situwasi fu yu. Di i si taki i sa feti anga en, anga a situwasi fu yu. Haleluya. Efu yu abi wan situwasi pe siki de, mi á denki yu o teki suku tekst pe e taki abaa prosperity. Yu o suku tekst di e taki abaa genezing. Amen. Haleluya. Da yu suku tekst fu a situwasi fu yu. Da yu e taki en. A leti enke te yu e diingi deesi. Yu e diingi deesi mamanten, bakadina èn neti. Fi i mu fii bun fu a siki fu yu. Haleluya. A so a wortu fu Gadu de gi ini situwasi a ini yu libi. Yu e suku a tekst fi en, leti enke fa yu be o diingi a deesi. A siki e kon wan toon, ma te a e gwe baka na saafi saafi. Yu e leisi a tekst, yu e teki en, yu e leli en fi i sa taki en, winsi a Bijbel á de a yu ana. Efu kande yu e sikiifi a ini wan pikin buku. Da yu e taki a tekst mamanten, bakadina, neti. Winsi te i wani yu e taki en, na so a wortu e kon tan a ini yu, a e kon meke, a e tan a ini yu, a biibi fu yu e bow op doro a wortu, èn na so yu e teki a wortu èn a e toon libi a ini yu. Bika a Bijbel taki biibi e kon doro yere èn yere fu a wortu fu Masra. Haleluya. Lobiwan, da meke mi taigi yu taki ná lasi ati a ini a feti. Ná lasi ati a ini a battle. Bika a feti a no fu yu. A feti na fu Masra. Na te a gei enke yu á poi moo. Daarom meke Gadu taki a nái kon fuuku, a nái kon lati, a e kon na a juiste momenti. Amen. A e kon na a juiste momenti. Wan singi e taki, Lazarus be dede fo dei kaba. Èn Yesus be kon lati, ma a be kon na a juiste momenti. Haleluya. A ná winsi yu e si enke a feti fu yu na wan lasi feti. A e gei wan lasi feti gi yu, ma a de wan wini feti gi Masra. Bika ini feti di Masra e go a ini, a e go a ini enke winiman èn a e kon komoto baka enke winiman. Haleluya. Meke wi gi Gadu glori, bika saide, a feit taki wi de a ini Masra, wi nai lasi feti. Bika a Bijbel taki a wan di de a ini wi taanga moo enke den wan di de a doo. Haleluya. Wi e gi Gadu gaantangi. Anga a wortu ya mi ben wani bemoedig wan sama, wan baala, wan sisa, taki ná gi aba a ini a feti. Ná booko, ná booko yuseefi. A ná winsi yu ibi wan leisi te i begi baka, a sani e kon baka. Ná booko. Ná kon booko, ná gi aba. Ná gi aba. Howpu de ete solanga wi e libi. Howpu de ete. En a feit taki wi e dini Yesus, di de moo enke winiman, di dedekondee seefi no ben man holi, a ben saka go te a ini dedekondee, en a ben kon komoto baka. En a Bijbel taki, efu a wan di ben puu Masra Yesus na dede e libi a ini yu, a sa weki yu dede sikin baka. Haleluya. Haleluya. Meke wi tan begi. Meke wi tan pusu go. Haleluya. A goontapu kon moo taanga. Ma Gadu taanga moo a goontapu. En a Gadu di taanga moo a goontapu, ne en libi a ini mi anga yu. Meke wi holi doo. Meke wi á tan te a situwasi kon doo fosi da u begi. Meke wi de wan sama di e begi ala yuu. Da te a situwasi kon, lobiwan, da i de begi begi kaba. Amen. Meke wi á lasi ati. Ná gi aba, ná gi a feyanti a okasi fu a lafu yu. No, ná gi aba. Meke wi á gi aba. Lobiwan, u teke wan blesi dei. Terwijl wi e waka go miti den laste dei fu a yali, mi e winsi gi iniwan fu wi di e aliki a wortu ya, taki yu libi o bloei. Amen. A nyun yali di e kon, a ná o de enke a yali di ben pasa ya moo. Terwijl a goontapu de a ini wan seke. Terwijl a goontapu de a ini wan degedege. Sabi taki a ini a seke de, Gadu o blesi yu. Bika saide, wi di de a ini Gadu, wi e meke a difrenti. En goontapu abi fu si bifo Yesus kon, taki ya den sama ya ben e dini wan libilibi Gadu. Amen. Bescherm yuseefi enke fa lanti taki, wei yu mask. Wei yu masker. Wei yu mask. Wasi yu ana. Amen. Bescherm yuseefi. Gadu e feti a feti gi wi. Gadu e feti gi wi. En Gadu e bescherm wi. Amen. Terwijl wi e go miti a laste dei fu a yali, mi e deklari taki ná wan sama nái lasi en libi yongu. Ná wan sama nái lasi en libi yongu. Ná a ini wan siki, ná a ini wan aanrijding. Yu o siibi èn yu o weki baka a ini a nen fu Yesus. Na so mi e begi gi yu. Meke wi tan a ini begi a ini den laste dei ya go miti a yali, a laste, a einde fu a yali. Bika a feyanti e feti. Den wookoman fu a feyanti e suku offer a ini den laste dei ya. Ná siibi, ma de anga ain. Mi á taki yu á mus siibi a neti, yu mus siibi a neti, ma mi e bedoel yeye fasi, de anga ain, de a ini begi, ibiwan peesi pe yu de, efu a ini bus, efu a ini wooko, winsi pe, efu a ini goo, e taki a ini tongentaal, e kai a buulu fu Yesus, abaa den pikin fu yu di de faawe, anga den di de koosube, den di go a sikoo. Lobiwan, meke wi de na ain a ini den laste dei ya. Anga disi mi wani bali, blesi dei moo faawe, èn meke a wortu ya blesi wan sama. Amen. Sabi taki Gadu á feegete yu, ma a e kon na en ten. A á feegete yu, ná kee moo, a e kon na en ten. De blesi. Amen.